Be sy'n digwydd ar ôl i chi roi gwaed? Ydych chi erioed wedi meddwl be sy'n digwydd i rodd o waed sy'n achub bywydau cyn ei bod nhw'n ddiogel i'w roi glaf mewn angen? Dim ond munudau mae angen gymryd i roi gwaed, ond i rywun mewn angen, mae'r gwaed hwnnw yn gallu para oes. Ar ôl roi rodd achub bywyd yn un o'n sesiynau, mae'n cael ei bycynu a'i gludo i'n labordy i'w brosesu. Yna mae rodd o waed yn cael ei gwahanu'n dair cydran wahanol. Gellir rhoi celloedd gwaed coch i drin anemia. Mae'n platennau'n gweithredu fel ffactor ceilio ar gyfer cleifion leukemia neu gymotherapy, ac mae plasma ffres wedi'i rewi yn cael ei ddefnyddio ar gyfer llosgiadau neu ar gyfer pobl sy'n colli gwaed yn drwm. Mae profion hanfodol yn cael ei gwneud i sicrhau eu bod ni'n darparu cyflenwad gwaed diogel i gleifion. Ar ôl cael ei prosesu a'i profi, mae cydrannau gwaed yn cael ei storio yn ein hadran gwasanaethau ysbyty. Mae gan pob cydran ofyniad storio ac oes silff gwahanol. Mae archebion yn cael ei gosod o'n 20 ysbyty cwsmeriaid ar draws Cymru, ac mae uchroddion yn cael ei pecynnu a'i cludo i gleifion mewn angen. Mae un rodd o waed yn gallu achub 3 bywyd, a gall un rodd helpu hyd â 6 baban sydd angen trallwysiad gwaed. Mae angen i ni gasglu dros 10,000 o unedau o blatennau a 100,000 o roddion o waed bob blwyddyn i gyflenwi ein 20 ysbyty. Mae hyn yn bosibl. Diolch i chi. Diolch yn fawr am gwneud gwahaniaeth ac am helpu i achub bywyd cleifion ar draws Cymru.